Party after party, after party after party. Ewo, party after party, after party after party. Na wetin Osas dey sing since morning for your house. Osas don dey sing party after party. December don reach o. And all of them don dey sing party after party, after party after party. All of una wey dey dance party after party for December, hope una still get strength and energy o to dance school fees after house rent, after school fees after house rent. When January come o, when January come, you continue the dance for school fees after house rent o. No be so when you don blow your money for December, you go dey put life for January head o. Dey accuse the innocent month. Say January is a tough month. January is a very stressful month. January things dey dey rough. It's a rough month. January too long. No. January na the same month. And na your enjoyment and your careless spending for December na make January go hard. January no, nothing hard for any month. All months are the same. Rubbish. You just bring small money for abroad now. They don dey make you chairman for all the girls' birthday for Benin. Osas now dey turn up. E dey chase the bill. They dey tell am say, "Save the date o, Osas. My date na December 26 o. Osas, my birthday o, na December 19 o." Osas dey save all the dates for girls. Wan go dey, yeah, dey spray. When you broke, all those girls wey you save their date, they no fit save you from debt. All those girls wey you dey save their date, they cannot save you from debt when you are broke. Osas, party after party. Use wisdom o. Select party go. Anywhere you know say that they too praise only you want, avoid am o. Life na brain brain o. December don dey come now. I know say girls, anything celebration, that they use men turn big gate, they throw big. Boah, boah. First of all, this Christmas we dey celebrate, no be una birthday. Na Jesus birthday. Na Jesus birthday. Na Jesus birthday, no be your birthday. Some people dey collect money for boys, sir. No be una birthday. Una birthday, we go spend. Jesus birthday, we go spend. You wan do hair, no be you dey celebrate. First of all, you are not from Nasarawa, not to talk of Nazareth. And when I allow people wey come from Nazareth, make dem dey spend because na their son, na dem born. And we go celebrate Christmas so based on Christ die for our sins. Na that day God born who come save us. We go celebrate about when I not too carry a person now. Say your whole day not fit celebrate Christmas. Abi Christmas dey finish, you no get money now, you don go break up with your boyfriend because of Christmas. Say he no fit give better Christmas money. First of all, you dey ask for Christmas money, you no come for Jesus family. You no dey gather money for Jesus naming ceremony. Dem don born am. He don save the world. He don even die, he don resurrect. So why you come dey put people under pressure to celebrate the Christmas? If your boyfriend no fit afford the bone straight hair, my sister, use your normal hair. Christmas na one day, no go spoil relationship, no go spoil relationship wey wan lead to marriage because of Christmas expenses. After next day, Christmas don end. Na one day na. I dey look una now. Now na break up. Even some boys, oh, go kiss some of una. Boys, opportunity to break up now. You wan avoid Christmas expenses. I no still blame some of una. Na the bill wey the girls throw come. Four relationship now don break as I yesterday. Yeah, reason o. I say you should fry this egg and boil this egg. You went to boil the egg, I asked you to fry. You went to fry the egg, I asked you to boil. This relationship is over. Na lie. If I want run, I want run for expenses. I saw one girl dey say, one boy say, I say you should cook rice and beans. Cynthia, you went to cook beans and rice instead of rice and beans. This relationship is over. If I don't meow, Christmas expenses. Ah, ah. Ladies, man, no put guys under pressure for the Christmas. Guys, no run leave your relationship. If you no fit buy am bone straight hair, buy am goat bend hair. And just try. I'm not saying you should not spend for your woman, but women, no put anybody under pressure because of Christmas. You dey craze. See, eh? For this Christmas, make I give una the formula. If you no fit buy cow, oh boys, buy goat. If you no fit buy goat, ace, buy fowl. If you no fit buy fowl, bros, buy fish. And because this Jesus birthday, e no dey for Bible, wetin dem take dey celebrate am o. Hey, Oswald. Hey. Go use your children money wey you wan take pay school fees, take go celebrate Christmas. Jesus sef no go answer you if you dey pray. Even Jesus go know say you be mumu. If you no fit buy fish, bros, buy egg. EGG, egg. Because inside one egg, na one full chick dey inside. I will leave you with the famous words of my father when he said, and I quote, that no matter how much, no matter how long, no matter how sweet, no matter how profound you speak to people, those that don't want to hear will still not hear you. So when you face such people, let them go.